Hola amigos, hoy vengo con esta tarjeta electrónica. ¿Cómo reparar la electrónica? No cambiar las tarjetas. Aquí tenemos esta tarjeta aquí. Se creía que era el switch electrónico el malo, pero se le compró otro switch y la misma cosa. Solo quería cerrar y nada que cerraba. Entonces tuvimos que sacarla de la lavadora, hacer esta pequeña adaptación para ponerle el switch y descubrimos aquí que el que le falla es este circuitito que está aquí. Ya se lo voy a mostrar. Cruza por aquí, por este diodito que está aquí. Miren, ¿no? Cruza por esta otra resistencia, cruza por este otro diodo, cruza por esta resistencia y llega a este circuito. Este circuito es lo que encontramos dañado. Por esto era que el switch no entraba. Cambiamos este circuito y se resolvió el problemita. Bueno, un video cortito.